Ntawm no yog koob na, coob npaum li no nyob rau peb lub zos Thum no, uas kheem Hauv Phas, nyob rau sab uas Naj Ev na, coob tiag tiag. Peb saib tuam ib teg teg koob lawm, coob npaum li no. Pob hais li, kuv coj nej mus saib rau ntawm tej pob ntoo no thiab tej av no ces yog tej dub vog no, dub vog no yog koob tag nrho na. Muaj tsis yog tias yog nplej thiab yog dab tsi na, yog koob. Tej pob ntoo no ces yog tej uas ncw dag no yog koob na. Nej sim saib tej no na, ib qho ib qho koob no na. Tej no ces yog koob na, qhov no nrad mas coob tiag tiag, nej xav pom lawm. Qhov no phab no, phab uas dub nciab no nrad ces nws tsis yog dab tsi lawm, yog koob ua tom kuv caj dab lawm, yuav tom yus noj li lawm. Coob tiag tiag, tej no nrad ces yog koob. Koj saib lawm tej ntoo no, qhov no nrad na coob tshaj plaws na, npaum no na. Cov yaj los tsaws tsis tau hais, cov yaj khiav tsis pub tham na, coob tshaj plaws na. Tej no xwb na, tsuab tiag tiag no, coj los saib no na, yog leej twg noj cov koob no mas noj kom vau tom teb na. Coob tiag tiag, tej nplej, muab tej nplej los noj tas li na, seb mas yeej tsis muaj nplej li na, tej nplej vau tas na. Yog noj cov nplej no ces nplej yeej kawg tas na, tab nws tsis tau noj nws los tsaws xwb twb vau npaum no lawm, twb tsis pom cov nplej lawm. Poob npaum li no na, qhov no pem los yeej npaum nkaus li. Txaus saib, qhov no nrad los yeej txaus pom li ntag, coob tiag tiag. Tab nrad qhov no tseem coob tshaj uas ntawm tej ntawd ob npaug thiab na. Tej no mas coob tiag tiag lawm, nrad mas coob tiag tiag, qhov no nrad mas tseem coob tshaj ob npaug thiab. Ob npaug cov li cov uas thaij dhau los ntawd na, coob tshaj cov ntawd ob npaug lawm. Phab no nrad ces yeej yog koob li koob lawm xwb, koj saib qhov no nrad lawm. Tej uas dub vog no ces yog koob, koj saib no, kawg no no, koob ces tshaj plaws. Qhov no nrad, kuv ntshai lawm. Koj saib lawm, koob ces yeej tsis ntshai wb li lawm, coob npaum li no tiag. Tshaj plaws nyob rau lub uas pab thej laus na, cas yuav txawj coob npaum no. Xyoo no yog xyoo ntshe yog koob xyoo los yog ua cas, tej ntoo ntawm no ces yog ntoo li ntoo koob. Txhob kov, txhob kov. Qhov no pem los yeej npaum nkaus li thiab. Tsuas paub tias zaj uas dub nciab nyob pem no ces yog koob, ho zaj dub nciab no ces yog koob. Ho qhov no nrad na yom, qhov no nrad ces yog koob li koob xwb, tej no nrad ces yeej yog koob li koob tej pawg lug hauv na. Koob li koob xwb na, ib pawg pawg no seb cov nplooj hmab hauv vau tag ntxeev tag li ntawd yog koob raws xwb, cov nplooj dib hauv na. Tshaj plaws lawm, hauv no ces yeej tsis pom nplej lawm li na, pawv du lug li na. Coob tiag tiag. Los xaus li no mam li rov qab thaij dua ne.